Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Tā te Atua i arataʻi faʻahou mai ia tātou nō te tuatāpaparaʻa faʻahou i tāna parau, nā roto hoʻi ia te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, tē hōroʻa atoʻa mai nei tō ʻoutou taime nō te faʻaroʻoraʻa mai, nō te hiʻoraʻa mai i tā tātou nei mau tāpura ʻohipa. ʻUa riro te reira e faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou atoʻa, e mātou atoʻa, e teie poʻipoʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i teie nei mahana. ʻOutou atoʻa terā vāhi, terā vāhi, tae noa atu i te feiā atoʻa, tei roto ānei i te fare maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, e tei roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo. ʻIa ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i hōroʻa faʻahou mai i te hau ʻāpī nō tātou, ʻia nehenehe ā tātou ʻia arataʻi faʻahouhia i roto i teie nei parau faʻahiahia mau, te parau ia nō te ʻevaneria a Ioane. ʻOutou atoʻa, tei roto i te mau motu ātea, Tuamotu mā, Nuʻuhiva mā, ʻaore rā i Raro Mataʻi mā, ʻaore rā i Niʻa Mataʻi nei, e rāpae au aʻe i Pōrīnetia, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, te mau ʻorometua atoʻa, tei terā vāhi, terā vāhi, tei terā motu. ʻIa ora na atoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī, i roto ā tā ʻoutou nei tāviniraʻa, tā te Atua i tauturu mai tātou tātaʻitahi. Rotopū ia tātou, fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Paul, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e aha te huru? ʻIa ora na maitaʻi Mami Ana, maitaʻi roa, maitaʻi roa, haʻamāuruuru tātou i te Atua, tei hōroʻa faʻahou mai tātou i teie fānaʻo, i teie mahana ʻāpī, e hau roa atu i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau nāna, e tāʻu e tiʻaturi ra e faʻaitoito faʻahou ai ia tātou i roto i terā ineineraʻa, i terā tiʻaturiraʻa tō tātou i te parau nō tōna hoʻiraʻa mai, e te tiʻaturi nei au ē, nā te Vārua o te Atua e arataʻi ia tātou i roto i terā hōʻē hora faʻataʻahia mai nō tātou. Tae noa atu tō tātou ʻorometua Didier, ʻia ora na maitaʻi ia i tō tātou fārereiraʻa, tō tātou taeaʻe ia Mauna, e hau roa atu tō tātou ia mau hoa here, e faʻaroʻo tāmau mai nei ia tātou, mātaʻitaʻi mai nei ia tātou, terā mai te tāpaʻo o te aroha, e ʻia haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia ʻoutou e tātou pāʻatoʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Didier, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei mahana ʻāpī, e aha te huru i reira? Tē uahia ra, ʻaore rā tē mahanahia ra, ʻorometua? Tē haʻamata ra te tāpoʻipoʻi haere, mea maitaʻi roa rā, tē vai noa ra terā ia huti ʻē noa atu e nāhea ra. E, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi faʻahou ā, i mua i teie faʻanahoraʻa tā tātou haʻapurororaʻa parau ā. E rāveʻa maitaʻi roa teie nō tātou pāʻatoʻa, te vāhi tē taoʻahia e te taʻata i te haere atu e fārerei, ʻoia teie te rāveʻa e nehenehe ai pāʻatoʻa e faʻaroʻo te parau a te Atua i teie mahana nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, tōna hoa, tōna ʻaiūti, te mau rō e ʻohipa atoʻa i roto i teie nei pū nei, ʻoia hoʻi te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, tāna i arataʻi mai tātou i roto i teie nei mahana ʻāpī, tāna faʻataʻa mai tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo faʻahou i teie nei parau, ʻo tāna i vaiiho mai nō tātou tātaʻitahi. ʻO tātou haere atu ai i mua i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē ani ra vau i tō tātou ʻorometua Didier, ʻia tuʻu mai tātou i roto i te pure, ʻia nehenehe te Atua e arataʻi tātou nā roto i te Vārua Maitaʻi. Māuruuru. Tō mātou Metua, māuruuru faʻahou ia ʻoe, ʻoe tei hōroʻa i te fānaʻo ia mātou. ʻIa nehenehe mātou e fārerei i te poʻipoʻi nei, e ʻia taoʻa parau niʻa iho te parau tā ʻoe i hōroʻa nā mātou nō teie ra mahana. ʻIa arataʻi mai rā ʻoe ia mātou, i niʻa i tō ʻoe ra mau hinaʻaro, e te parau atoʻa tā ʻoe hinaʻaro ʻia tae i roto i te tariʻa. Fāriʻi mai ʻoe i teie pure i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, ʻia haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia tātou i teie nei mahana. Te tumu parau, ʻoia hoʻi te ʻEvaneria a Ioane tā tātou e tuatāpapa mai, te parau nā te Atua, teie tuatā, teie hepetoma, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa ono, tā tātou e tuatāpapa mai i te roaraʻa o teie nei hepetoma, e te upoʻo parau o teie nei poʻipoʻi, te parau hoʻi ia nō te tahi atu ā mau faʻaʻiteraʻa nō niʻa i te Metia. E i roto i tā tātou ʻīrava, tē parau ra i te ʻīrava Ioane, pene 12, ʻīrava 32, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, ʻāreʻa ʻia hōpoi vau i niʻa ra, e ʻume mai ā e au te taʻata atoʻa iāʻu nei. ʻOia hoʻi, roto hoʻi teie nei faʻanahoraʻa tā Ietu i hinaʻaro ra nō tātou i teie nei mahana taʻatoʻa. ʻOrometua Paul, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou nei mau haʻapiʻiraʻa, tā tātou i tuatāpapa mai, te parau hoʻi ia nō te haʻehaʻaraʻa o te ʻāʻau, e te tahi mau taʻahiraʻa ʻāpī atu ā, nō niʻa i te Metia, e tae atu ai tātou i teie nei haʻapiʻiraʻa ʻāpī nō teie mahana. ʻOrometua, māuruuru. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi Mami Ana, nō reira, i te parau tā tātou i paraparau nei inanahi nei, ʻua niuhia i te reira manaʻo, i roto i te Ioane i te pene 1, e ʻua taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 32, e mōte atu i te ʻīrava 36. E niʻa hoʻi terā tumu parau ē, ʻo te tahi ia hiʻoraʻa māramarama taʻa ʻē o te parau o te Metia. E te manaʻo e vai ra i roto i teie nau ʻīrava, e maha manaʻo rarahi. ʻOia hoʻi, tō Ioane ia faʻaʻiteraʻa, terā parau e témoignage, tō Ioane ia faʻaʻiteraʻa, nō te mea hoʻi ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te tahi mau ʻīrava, i roto i te Itaia te pene 40 ʻīrava 3, teie Ioane e faʻahiti nei i te parau i pāpaʻihia e Itaia, terā ia ʻo tē haere mai, ʻoia tē faʻaineine i te ʻēʻa nō terā e haere mai i muri iāna, nō reira ʻua fānaʻo ʻo Ioane i te reira parau, nō ʻō mai te Atua ra e parau paʻi ia tātou ē, ʻua māʻiti te Atua ia Ioane, ʻoia ā te taʻata e haere mai e faʻaineine i te parau nō te haereraʻa mai o te Metia. E muri mai, tē ʻite ra tātou ē, i roto i tā tātou ʻīrava i taiʻo iho nei, i te parau o te pāpetitoraʻahia o Ietu. E tō Ietu haereraʻa mai, mai raro mai te pape, tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua tau mai te parau o te Vārua Maitaʻi i niʻa iho iāna, tē faʻahōhoʻahia e teie manu, ʻo te parau ia te ʻūʻupa. E te reira parau, ʻua faʻaʻite anaʻe te reira parau i roto i te Itaia te pene 61, ʻīrava 1, i te parau nō terā vārua, nō terā manu o te ʻūʻupa e tau mai i niʻa iho ia Ietu, e i reira tō Ioane i te pāpūraʻa ē, ʻo Ietu mau hoʻi teie, ʻo tē tohuhia, ʻo tē parauhia i te Faufaʻa Tahito. E tē parau ra tātou ē, te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi, e tūraʻi ʻōna ia tātou i roto i terā manaʻo ē, e faʻaʻite ʻōna ia tātou i tō tātou huru, tō tātou tiʻaraʻa i mua i te Atua, e mau feiā hara anaʻe tātou, e nā te Vārua Maitaʻi atoʻa e tāmā i tā tātou hara. E nā te Vārua Maitaʻi atoʻa e tauturu ia tātou i roto i terā faʻaineineraʻa, ʻaore rā terā ineineraʻa i te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te ʻohipa atoʻa te Vārua Maitaʻi, e hinaʻaro ʻōna e noho roa i roto ia tātou, e pārahi roa i roto ia tātou, e ʻitehia ia te tahi hotu, ʻia pārahi mai te mana o te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou. E tē taʻa ra ia tātou ē, e te ʻohipa o te Vārua Maitaʻi, te faufaʻaraʻa atoʻa o te Vārua Maitaʻi i roto i te oraraʻa o te hōʻē teretitiano, ʻo tē fāriʻi ia Ietu, nā roto i te parau o te pāpetito, te parau ia o tā tātou e faʻahiti iho nei i roto i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, te moni reira, te parau paʻi ē, e fānauraʻa i te pape, e te fānauraʻa i te Vārua, e te pāpetito o te Vārua, nō ʻō mai te reira i te Atua. E tē vai ra terā manaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou ē, te pāpetito o te Vārua Maitaʻi, e au ia tātou ʻia ani i te mau mahana atoʻa i te Atua, ʻia pāpetito ia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, nō te mea nāna e tauturu ia tātou, nāna atoʻa e faʻaʻite ia tātou i te mea maitaʻi, e te mea ʻino. E ʻia noho roa mai ʻoia i roto i tō tātou oraraʻa. Te toru o te manaʻo, tē faʻahiti atoʻa ra Ioane i te parau o te ʻārenio. ʻA hiʻo na te ʻārenio, tōna auraʻa, tē ʻite nei Ioane ia Ietu mai te tahi ʻārenio ra, e tē taʻa ra ia tātou ʻia faʻahoʻi anaʻe tātou i roto i te Tenete, i te pene 3, i te pene 3, e ʻite tātou i ʻō nei ē, tō te taʻata toparaʻa i roto i te hara, e parau ia tātou ia Atamu rāua Eva, ʻua fatu mai rāua i te tahi ʻahu nō rāua, ʻua rave mai te rāʻau tute, nō te hunaraʻa i tō rāua vaitaʻaraʻa i mua i te aro o te Atua. E, i roto i te mau ʻīrava i muri mai, tātara ihora te Atua i terā rāʻau, terā ʻahu tute, faʻaʻahu ihora te Atua ia rāua i te ʻahu, nō roto mai te ʻiri o te hōʻē ʻanimara, e taua ʻanimara ra, ʻo te ʻārenio, tei pūpūhia e Mōte, e Atamu, e rave mai nei te Atua i te ʻiri o taua ʻārenio ra, vehi ihora ia rāua i tō rāua vai parau-tiʻaraʻa. E taua ʻārenio ra, tāipe te reira nō Ietu, tā Ioane e faʻahiti ra i roto i te pene 1, ʻīrava 29, ʻa hiʻo na te ʻārenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē i te hara a tō teie nei ao. Mea nāfea Ietu te hōpoi ʻē i te hara? Mea nā roto ia i tōna pohe, tōna tiʻafaʻahouraʻa, e teie mahana, ʻua riro ʻoia e ārai nō tātou i te vāhi moʻa o te tētene. E teie ʻo Ioane e parau nei, ʻo Ietu, e ʻārenio nō ʻō mai i te Atua ra tōna auraʻa, ʻoia te tāraʻehara, e nāna e amo, e ʻoia anaʻe tei pohe i niʻa iho i te tātauro, hōʻē noa taime, nō te aha, ʻua navaʻi te reira, nō te faʻaoraraʻa ia tātou i raro aʻe i te paira tā te hara i faʻatupu. ʻOia hoʻi ē, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe mure ʻore. E te reira ʻārenio, ʻua pūpūhia ʻoia ei tūtia nō tātou. E taua ʻārenio ra, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa ʻo Ietu Metia. E tō Ietu pūpūraʻahia i niʻa iho i te tātauro, e aha te ʻohipa ʻo tei ʻitehia, ʻua ora pāʻatoʻa tātou i te paira o te hara. E taua ʻēʻa ra ʻo Ietu Metia. E nō reira, te maha o te manaʻo i roto i tā tātou ʻīrava i paraparau ra inapō, inanahi ra, e te piʻi ra ʻo Ioane ia tātou ē, e aha, e fāriʻi taua ʻārenio ra. E piʻiraʻa teie nā Ioane ia tātou i teie mahana, i tōna tau, teie mahana, ʻia fāriʻi tātou i taua ʻārenio ra. Nō te mea hoʻi ē, tē parau ra te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 20, tē pātōtō nei te Vārua Maitaʻi i te ʻūputa o tō tātou māfatu. E hinaʻaro ʻōna ʻia tomo mai i roto ia tātou. Eʻita rā ʻōna e nehenehe e tomo mai, mai te peu eʻita ʻoe e fāriʻi iāna. E te piʻiraʻa a Ioane, tē piʻi nei Ioane i te mau taʻata atoʻa. ʻO Ioane i teie mahana, tē tiʻaturi nei au ē, ʻĒtārētia ē, ʻo tātou ia teie mahana, tē piʻi nei i te mau taʻata atoʻa, ʻa fāriʻi ia Ietu, nō te mea ʻoia anaʻe te ʻēʻa nō te arataʻiraʻa ia tātou i hea, i te ora mure ʻore. Nō reira paʻi, Māmī Ana, te reira te tahi mau manaʻo rarahi tā tātou e hiʻo mai, faʻaʻiteraʻa ia te tahi māramarama ʻē atu i te parau o te tiʻaraʻa o Ietu e Metia tei faʻatāhinuhia. E tē faʻaʻite ra tātou i roto i te Taniera i te pene 7, ʻīrava 18, tē faʻahitihia ra te parau nō teie nā pātireia e maha, nā ʻanimara e maha. Faʻahōhoʻahia te reira pātire, te reira ʻanimara e maha, te pātireia, Papuronia, Metai Peretia, Hereni, haere mai ʻo Roma. Teie mahana, tei roto roa tātou i te manimani ʻāvae. Taniera i te pene 2, tei roto tātou i te hopeʻaraʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. E teie tiʻi tā Taniera i ʻite, te parau ia o tō tātou ao. E tē tīaʻi nei tātou i terā pātireia mure ʻore, tā te Taniera i te pene 7, ʻīrava 18 e parau ra, terā ia pātireia mure ʻore. E aha, ʻo vai taua pātireia mure ʻore ra? Terā ia tā te Atua e parau ra i roto i te ʻApotarupo, i te pene 21, terā Ierutarema ʻāpī. Tōna auraʻa te vāhi, ʻaita e ʻoto, ʻaita e mihi, ʻaita e māuiuiraʻa faʻahou, e te reira te vāhi tā teie ʻārenio e hinaʻaro ra nō tātou. Nō reira Ietu e parau ai, i roto i te Ioane i te pene 14, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo atoʻa hoʻi iāna. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o te Atua. E tē parau ra Ietu, i oti anaʻe iāna i te faʻaineine, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi ia tāua. E ʻīrava hopeʻa o tā tāua i paraparau ra inapō iho nei, inanahi iho nei, terā ia i roto i te Torinetia 1, i te pene 1, ʻīrava 24. Tē parau ra ē, ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻaita e Hereni faʻahou, nō te mea hoʻi ē, ʻua faʻahōʻē Ietu ia tātou. ʻIa fāriʻi anaʻe tātou ia Ietu, ʻua fānaʻo ia tātou i te paʻari nō ʻō mai i te Atua ra. E te paʻari nō ʻō mai i te Atua ra, e tūraʻi ʻōna ia tātou, ʻia rave i te hinaʻaro o te Atua. E te hinaʻaro o te Atua nō tātou, tā Ietu ia e parau ra ē, ʻua here ʻoe iāʻu ra. Haʻapaʻo ia. E ʻere rā nō te mea tē haʻapaʻo nei tātou ʻia faʻaorahia tātou, nō te mea rā hoʻi ʻua faʻaora te Atua ia tātou, haʻapaʻo ai tātou i te hinaʻaro o te Atua. Terā riʻi paʻi te tahi mau manaʻo tā tātou i paraparau inanahi nei, Māmī Ana, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, teie nei mau tātararaʻa faʻahiahia mau, ʻia nehenehe ā tātou ʻia faʻaineine maitaʻi, ʻoutou atoʻa rā e faʻaroʻo mai ra i teie nei mau haʻapurororaʻa. Mai te peu noa atu ē tē vai noa ra tā ʻoutou mau uiraʻa, ʻaore rā tē vai ra tō ʻoutou manaʻo e nehenehe e patapata mai. Teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. ʻAita tā tātou nūmera i taui, nō te mea hōʻē noa hora tā tātou e hōroʻahia mai, e mea vitiviti atoʻa ia te hora. Haere ā tātou i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻāpī, ʻorometua Didier, te parau ia nō te fāriʻiraʻa e te faʻaruʻeraʻa. E haʻapiʻiraʻa piti, ʻua faʻahitihia aʻenei te temeio e te faʻaoraraʻa i te iʻa i roto ia Ioane pene 6. Terā rā, ʻaita paʻi te parau, ʻaita e parauhia ra i te hopeʻaraʻa o taua ʻāʻamu nei, ʻo tā tātou ia e tuatāpapa mai teie mahana, tei roto ia te Ioane pene 6, ʻīrava 51 e tae atu te 71. E tuatāpapa noa mai ā hoʻi tātou, e ʻorometua, i teie nei taiʻoraʻa. ʻO te mea e taiʻo atu au i teie nei mau ʻīrava, e oti na, e riro tātou, e riro paʻi ia tātou e tātara, e riro ʻōrua e tātara huʻahuʻa roa mai e ʻorometua mā. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, i roto i te Ioane pene 6 ʻīrava 51, ʻo vau te pane ora ʻo tē pou mai, mai niʻa mai i te raʻi. ʻO tē ʻamu i teie nei pane, e tiʻa ia i te oraraʻa, ʻo tāʻu pane e hōroʻa atu, ʻo tōʻu ia tino, ʻo tōʻu ia e hōroʻa ei ora nō te ao. ʻUa mārō anaʻe ihora te ʻĀti Iuta ra rātou iho, e ʻua nā ʻō aʻera: E aha teie taʻata i tīaʻi ai ʻia hōroʻa mai tōna tino ʻia ʻamu? E uiraʻa teie, ʻorometua. ʻUa parau mai ra ʻo Ietu ia rātou, ʻĀmene, ʻāmene, parau atu ā vau ia ʻoutou, ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻamu i te tino o te Tamaiti a te taʻata nei, e ʻia ʻore hoʻi ʻia inu i tōna toto, ʻaore ia e ora i roto ia ʻoutou. 54, ʻo tē ʻamu i tāʻu tino, e tē inu i tōʻu toto, e ora mure ʻore tōna. E nāʻu ʻoia e faʻatiʻa faʻahou ʻia tae i te mahana hopeʻa ra. ʻĪrava 55, e māʻa mau tōʻu tino, e inu mau tōʻu toto. ʻO tē ʻamu i tōʻu tino, e tē inu i tōʻu toto, e tiʻa ia i te ʻatiraʻa mai iāʻu, e tiʻa hoʻi au i te ʻatiraʻa atu iāna. E aha te manaʻo i ʻō nei, ʻorometua? E niʻa hoʻi teie nei ʻīrava ʻo tāʻu i taiʻo atu, mai te ʻīrava 51. Māuruuru maitaʻi ia ʻoe, nō te māramarama ʻōna nei, e au ʻia hiʻohia terā mau ʻīrava, puʻe ʻīrava mua riʻi noa mai. I roto noa i teie pene 6, nā mua roa mai te ʻīrava mātāmua, te ʻīrava 15. E tāna, te parau rahi, te parau ia nō te faʻaʻamuraʻa teie nahoʻa taʻata. ʻUa ʻite pāʻatoʻa tātou teie nahoʻa taʻata. I roto i te faʻatupuraʻa ʻōna i te reira, e haʻapiʻiraʻa atoʻa tāna hinaʻaro ʻia hōroʻa i ʻō. ʻOia hoʻi rā niʻa hoʻi o teie pane ʻo tei faʻarahihia, teie faraoa ʻo faʻarahihia, e ʻua paʻia te mau taʻata atoʻa, teie nahoʻa taʻata, e ʻua toe faʻahou mai. Te fifi rā e taiʻo nei mai tātou i roto teie tuhaʻa mātāmua o teie pene 6 nei, ʻia tae nei mai tātou te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, tē ʻite ra Ietu i tō rātou manaʻo ē ʻia tiʻi mai iāna, e ʻia hōpoi, e ʻia fāriʻihia ʻoia. Te reira paʻi tō rātou manaʻo. Te ʻohipa i tupu i te raveraʻahia mai Ietu, ʻaita rātou i hiʻo mai e aha mau na te fā i muri mai. Ia rātou, tei niʻa iho noa rātou terā parau ē, tē paʻia ra rātou, e tiʻa iāna i te rave hōʻē ʻohipa nō rātou, te auraʻa ra, ʻua taʻoto noa rātou niʻa iho teie taʻata ia Ietu, ʻeiaha rā niʻa iho nō te aha ʻo Ietu tonohia mai ai. I ʻō rātou i te vairaʻa. E te piti o te tuhaʻa mai te ʻīrava 26 e haere i te 36. I roto teie tuhaʻa parau nei, ʻua faʻahiti atoʻa faʻahou ā Ietu i teie noa tumu parau nei, nō niʻa noa teie tumu parau nei, ʻia au tā Ioane pāpaʻi ra e moʻehia, ʻo Ioane teie pāpaʻi ra. Mea rahi te mau tuhaʻa tāna i pāpaʻi, mea e tūʻati ra teie pene taʻatoʻa hōʻē parau teie tāna hinaʻaro ra parau. ʻIa haere mai tātou i te 26 haere i te 36, e parau paʻi tā Ietu e parau ra nō niʻa iho paʻi, teie paʻi nūnaʻa rahi, teʻoteʻo paʻi tō rātou parau metua, hui metua i mūtaʻa iho ra. E taiʻo atu ʻo te ʻīrava 26, te ʻīrava 26, te 26, tē nā ʻō ra Ietu te parau ē, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, e ʻere rā tō te mea ʻua ʻite ʻoutou i te mau tāpaʻo ra, tē ʻimi nei rā ʻoutou iāʻu, nō te mea i ʻamu ʻoutou i te māʻa i paʻia aʻera. Tē taʻahia ra nō te aha rātou e tāpapa roa ia Ietu, nō teie noa māʻa. Nō teie maʻa rātou i tāpapa ai iā Ietu. ʻEiaha rā te manaʻo i muri mai tā Ietu hinaʻaro ra e hōroʻa iā rātou. I muri mai faʻahiti ra rātou, faʻahiti ra ʻōna te parau nō tō rātou hui metua, e ʻua haʻapāpū maitaʻi ʻōna hōʻē parau, nōna hoʻi teie parau. ʻĪrava 36, mā piti tē nā ʻō ra parau. ʻAore Mōte i hōroʻa mai i te pane o te raʻi nā ʻoutou. Pāpū maitaʻi, te auraʻa te parau tāna hinaʻaro ra parau, te mana o tei ʻamuhia i roto i te mētēpara, e nehenehe nō roto mai iā Mōte, nō ʻō mai te Metua ra. Nō ʻō mai te Metua ra teie haereraʻa mai, e nā ʻō ra ʻōna i muri mai, ʻua hōroʻa mai ra tāʻu Metua i te pane mau o te raʻi nō ʻoutou. Tē faʻahoʻi ra ʻoia i terā parau niʻa iho iāna iho, ʻīrava 33, terā tā te Atua pane, ʻo tei pou mai mai te raʻi ra, e ʻo tei hōroʻa i te ora nō te ao ra. Tē ʻitehia ra ʻōna nei faʻahou, e pūʻoiraʻa parau nā tātou nō tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, i roto noa teie pene, tē ʻitehia ra, tē hinaʻaro ra Ietu haʻamāramarama i teie nahoʻa taʻata nei, te fā mau ʻoia i haere mai ai i raro nei. Tē hinaʻaro ra ʻōna ʻia faʻahoʻi rātou te feruriraʻa i mūtaʻa iho i te ʻohipa i tupu na i tō rātou metua, ʻo tā rātou ia i ʻite maitaʻi. E hinaʻaro ra ʻōna ʻia faʻahōhoʻa ra ʻōna te ʻohipa i tupu na, mai te mea ra ʻo ʻoia i te reira. Te tumu parau ia nā tātou nō teie mahana nei. Haere mai tātou ʻīrava 35 tē nā ʻō ra, ʻo vau te pane ora. Tē haere mai iāʻu nei, e ʻore roa ia e poʻia. Tē faʻaroʻo mai iāʻu nei, e ʻore roa ia e te poʻihā. Tē ʻitehia ra ʻō nei te parau, te parau nō teie ʻōroʻa tāna e faʻatupu ra, te parau ia nō teie pane nā mua ra ʻia haereraʻa iāna ra, te parau ia ʻo te haereraʻa ia iāna, e te parau nō teie, nō te poʻihā ra, ʻo te mau feiā ia i faʻaroʻo iāna. Te auraʻa te parau tāna hinaʻaro ra, te parau nō te pane, ʻo tē faʻatupuhia ra teie mahana, e te parau nō te uaina, teie toto, tē faʻahōhoʻa ra te toto o tā tātou i faʻatupu ra i teie mahana, tē ʻitehia ra te hōʻē auraʻa parau i roto ia teie parau, te pane, te parau ia nō te haereraʻa iāna ra, e te uaina ra te tiʻaturiraʻa ia i tō ʻoe faʻaroʻo, e ora maitaʻi ʻoe i roto iāna. Terā ia te tahi ʻōmuaraʻa parau nā tā nāʻu nei i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Didier, ʻorometua Paul, i roto hoʻi te mau ʻīrava i tātarahia mai, i taiʻohia mai au teie poʻipoʻi, mai te 51 e tae atu i te 56. Te uiraʻa i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo vau te pane ora. I roto i te ʻīrava 1, i roto i te Ioane pene 6 ʻīrava 1. E ʻia haere na mai tātou i raro, tē nā ʻō ra. E aha tā teie taʻata e tiʻa ʻia hōroʻa mai i tōna tino e ʻamu? E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi e Mami Ana, i roto i teie uiraʻa nā tātou. E pāpū maitaʻi i roto i tā tātou ʻīrava 51, tē parau ra Ietu, tāʻu e hinaʻaro ra e taiʻo faʻahou ā nō tātou, ā? Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 51, ʻo vau te pane ora, ʻo tei pou mai, mai te raʻi, ʻo tei ʻamu i teie nei pane, e tiʻa ia i te oraraʻa, ʻo tāʻu pane e hōroʻa atu ʻo tōʻu ia tino, e ʻo tāʻu ia e hōroʻa e ora nō tō te ao. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, Mami Ana, inanahi nei, tē parau ra tātou ē, ʻo Ietu te māmoe, ā? E parau paʻi nō ʻō mai te Atua ra, ā? ʻOia hoʻi l'agneau de Dieu, te māmoe nō ʻō mai te Atua ra. I teie poʻipoʻi, tē faʻahōhoʻahia ra Ietu i te pane. Nō reira, tātara maitaʻi te ʻorometua Didier ia tātou i te parau paʻi tātou te contexte, ā? ʻOia hoʻi, ʻohipa o tei tupu nā mua, haere mai ai Ietu i roto i terā parau. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tō Ietu parauraʻa i teie parau, tei roto ʻōna i terā mataʻeinaʻa o tei parauhia Kaperenaumi, i Tarirea. ʻUa hoʻi mai rātou mai te tahi pae, e te hoʻiraʻa mai rātou nā te tahi pae i Tarirea, tē ʻite ra rātou i teie mau taʻata o tei peʻe ia rātou. E tē ʻite ra tātou ē te mau taime atoʻa i haere nei Ietu, nā nā taʻata tē haere mai nā muri ia Ietu. I te reira taime, tē parauhia ra ē, tē faʻaʻamu temeioraʻa. E, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te tahi mau ʻevaneria, ʻoia hoʻi ia Ruta, Mareko, Mataio, terā 5000 tē faʻaʻamu temeiohia, te mau tāne anaʻe. ʻOia hoʻi, te mau tāne anaʻe, ʻaita e vahine i roto, ʻaita e tamariʻi i roto, e mau tāne anaʻe, e piti Faraoa, e pae Faraoa, e piti iʻa, te reira, ā? E haere mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, tauiraʻa ia Ietu i te manaʻo, tē hinaʻaro nei Ietu e rave, tē faʻatupu i te ʻōroʻa Pāta. ʻŌroʻa Pāta, Ierutarema, ā? Tē hinaʻaro nei Ietu e rave i te ʻōroʻa Pāta, i piʻi iho i tāna mau pipi. Alors, i roto i teie parau tā Ietu parau ē, ʻo vau te pane ora, e ʻo tei ʻamu, ʻua tupu te tahi feʻaʻaraʻa i roto i te manaʻo o te mau taʻata ʻo tei haere mai i terā taime ia Ietu ra, nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te tahi mau ʻīrava, e parau paʻi tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Revetito, Revetito i te pene 17, ʻīrava 10 e te ʻīrava 14, nō te ʻĀti Iuta, eʻita paʻi e nehenehe e inu i te toto. Eʻita e nehenehe e ʻamu i te ʻiʻo, mea ʻōpanihia. E teie Ietu e parau nei, ʻo tei ʻamu, e ʻo tei inu tōʻu toto. ʻUa faʻatupu te reira manaʻo i te feʻaʻaraʻa i roto i te feruriraʻa o teie mau taʻata. E aha rā tā Ietu e hinaʻaro ra e haʻapiʻi i roto i teie parau? E aha tā Ietu e hinaʻaro ra e parau ia tātou i teie poʻipoʻi? E hiʻoraʻa pae vārua terā, ʻaita Ietu e hinaʻaro ra e parau mai ra ia tātou e ʻamu te ʻiʻo taʻata, ʻaore rā e inu te toto taʻata, e ʻere te reira te manaʻo. I roto rā i terā hiʻoraʻa i te pae vārua, te pane, terā ia manaʻo tā te ʻorometua Didier e parau mai ra, e hōhoʻa terā nō te tino o Ietu, e tē haʻamanaʻo ra tātou i roto i te taime faʻaʻamu temeio ai o te Atua i te tau o Mōte, terā ia pane nō niʻa mai i te raʻi. E taua pane ra, ʻo Ietu mau hoʻi teie, nā Ietu i hōroʻa mai, e te pane o tā tātou e paraparau nei i teie poʻipoʻi. E tē ʻitehia ra ē, taua pane ra, nō hea mai, nō niʻa mai i te raʻi. Tā Ioane ia i parau na, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, tā Ioane e parau ra ia tātou ē, terā pane, terā ia Ietu, tā Ioane i parau i te mau pipi, nō ʻō mai ʻōna i te raʻi, nō niʻa mai ʻoia i te raʻi, e haere mai ʻoia e pohe nō tātou. E tē parau ra i ʻō nei ē, le pain vivant descendu du ciel. Tōna auraʻa terā pane ora, ʻo tē pou mai, mai niʻa mai i te raʻi, ʻo vai terā, ʻo Ietu Metia. E ʻohipa ia o tā tātou e rave nei i te mau hopeʻa toʻata, ʻaore rā, ʻōmuaraʻa o te toʻata. E parau o te ʻōroʻa. ʻO tei ʻamu i tōʻu toto, ʻo tei inu, e aha te mea e vai ra i roto? E ora, e ora tō roto. Nō reira, e mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi, tē hinaʻaro nei Ietu e faʻahaʻamanaʻo ia tātou nā roto i te ʻōroʻa. ʻIa parau anaʻe ia te ʻōroʻa, Pasa, ā? Tōna auraʻa te Pāta. E te reira ʻōroʻa, e hoʻi roa tātou i roto i te tau, tātara mai ai te Atua ia ʻĪteraʻera mai roto mai te ʻātītīraʻa i Farao. E aha tā te Atua i parau? Manaʻo ra tātou, faʻaotiraʻa ia o Farao ē, e haʻamou te mau tamariʻi matahiapo a ʻĪteraʻera. I roto i te reira parau, ʻua topa ʻo Farao i roto i tāna herepata. Ā? ʻUa topa ʻo Farao i roto i te parau tāna i parau, ʻua hoʻi noa te parau i niʻa iho iāna. I parau ai te Atua ia Mōte, faʻaineine, ʻeiaha roa atu e ʻamu i te tahi mau māʻa, e rave rā te tahi ʻārenio, e rave i tōna toto, e parai i niʻa iho i te teʻa, linteau, ā, te teʻa. E ʻia haere anaʻe mai te vārua o te Atua, e nā niʻa iho i terā mau fare, tē vai ra terā toto, eʻita te pohe e maʻiri i niʻa iho ia rātou, e te ʻohipa ïa ʻo tei ravehia. Te ʻohipa ïa ʻo tei ravehia. Turu tāpaʻo. Te tāpaʻo. Tōna auraʻa tē tūraʻihia te toto i roto i te mau ʻutuāfare o ʻĪteraʻera, haereraʻa mai teie merahi o te pohe, ʻaita te pohe i maʻiri noa aʻe i niʻa iho i teie mau ʻutuāfare. E haereraʻa te pohe, teie merahi o te pohe i ʻAifiti, faʻaroʻohia te autā, te auē, te ʻoto, nō te mea hoʻi ē, e aha te ʻohipa ʻo tei tupu, ʻua maʻiri te pohe i roto i terā mau ʻutuāfare. E terā ïa te auraʻa o terā parau e Passover, tōna auraʻa, nā te tahi aʻe vāhi. E te reira ʻōroʻa, terā ïa tā Ietu, tā tātou e tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia hoʻi, ʻōroʻa Pāta, tōna auraʻa, tā tātou ʻōroʻa e rave nei, Mami Ana, hinaʻaro roa e haʻapāpū ia tātou. Tā te tahi pae, tē manaʻo ra rātou ē, ʻia ʻamu anaʻe rātou i te hostie, ʻaore rā terā māʻa, e parau paʻi rātou te tino mau terā o Ietu Metia. Mea hape terā haʻapiʻiraʻa. ʻIa hoʻi na tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa o Ietu, te ʻōroʻa Pāta, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te ʻohipa o tā Ietu i rave i niʻa iho i te tātauro. Nā mua Ietu i faʻatātaurohia ai, ʻua rave Ietu i te ʻōroʻa Pāta, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou. E ʻere te tino mau o Ietu tē haere mai i roto i terā pane, ʻaore rā terā toto, ʻaita, e faʻahaʻamanaʻoraʻa rā ia tātou i te ʻohipa o tā Ietu i rave nō tātou. E tē parau ra Ietu ē, taua pane ra, ʻōna, e i roto i taua pane ra, e ora tō roto iāna. E ʻo te inu, ʻo te ʻamu, e ʻo te inu, e ora tō roto ia tātou, tōna auraʻa, tē vai ra ia terā manaʻo i roto ia tātou ē, te ora mure ʻore, i roto ia tō tātou oraraʻa, e tē faʻahaʻamanaʻo nei tātou i te ʻohipa o tā Ietu i rave nō tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tē faʻaitoito nei Ietu ia tātou, ʻia rave i te ʻōroʻa, ʻia rave anaʻe tātou i te ʻōroʻa, tē faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i terā pane nō niʻa mai i te raʻi, e hōhoʻa te reira, e tāipe te reira, nō Ietu Metia, tei faʻatātaurohia i niʻa iho i te tātauro nō tātou. E ʻia rave tātou i teie nei pane, tē haʻamāuruuru ra tātou i te Atua, ʻo te ʻohipa o tāna i rave nō tātou. Nō reira, te tahi ia manaʻo mātāmua, te tuahine Ana, i roto i te pāhonoraʻa o teie manaʻo tā tātou, ʻoia hoʻi te pane nō niʻa i te raʻi ʻo Ietu. E taua toto ra tei maniʻi i niʻa iho i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa ia i tā tātou hara, te tāmāraʻa i tā tātou hara. Nō reira, māuruuru maitaʻi Mami Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua Didier, e taiʻo faʻahou mai ā tāua i teie nei mau ʻīrava, haere atu ai tātou i niʻa i te uiraʻa. Nō te mea tē māramarama ra tātou i teie nei taime ē, e aha mau te auraʻa o teie parau, ʻo vau te pane. E hiʻo mai ā tāua, e taiʻo atu vau i teie nei ʻīrava mai te 57, e tae roa mai i te 62. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, mai te Metua hoʻi e ora ra, ʻo tei tono mai iāʻu ra, e tē ora nei hoʻi au i te Metua, ʻoia atoʻa tei ʻamu iāʻu nei, e ʻore ia, e ora ia iāʻu. ʻĪrava 58, tē nā ʻō ra, ʻo te pane teie nō te raʻi mai. E ʻere mai te mana i ʻamuhia e tō ʻoutou hui metua ra, pohe atu ra hoʻi rātou, ʻo te ʻamu i teie nei pane, e tiʻa ia i te ora mure ʻore ra. 59, i roto i te hōʻē tūnato, pardon, tē parau ra ʻoia i taua parau nei, i te haʻapiʻiraʻa i Kaperenaumi, e rave rahi tāna mau pipi i faʻaroʻo i taua parau nei, nā ʻō aʻera ē, nā ʻō aʻera, e parau riʻariʻa, e parau riʻariʻa teie, e ʻite ai ia vai. ʻĪrava 61, tē ʻite ra Ietu i roto ia rātou iho, tē ʻōmumu ra tāna mau pipi i taua parau ra, ʻua parau mai ra Ietu ia rātou, mā hea atu ra rātou i te reira. ʻĪrava 62, ʻāhiri paha ʻoutou e ʻite na i te Tamaiti a te taʻata i te hoʻi faʻahou atu i niʻa i te vāhi tāna e pārahi ra i mūtaʻa iho ra. ʻOrometua. Nehenehe ʻoe e tātara mai te auraʻa teie mau parau, e nehenehe, nō te aha paʻi teie mau pipi, i roto paʻi teie ʻīrava 60, nō te aha paʻi teie mau pipi i riʻariʻa ai i teie parau tā rātou i faʻaroʻo, ʻo tā Ietu i parau ia rātou? ʻAita, i te pāpaʻi, ʻaita rātou i riʻariʻa noa, ā? ʻUa haere tō te mutamuta haere, ʻua te faʻahiti ra te mau parau riʻi, nō te aha tā ʻoe e uiraʻa, i tā tātou i faʻahiti mai te ʻōmuaraʻa mai, teie parau nei, tei niʻa ia te ʻōmuaraʻa mai te parau nō te haʻaʻamuraʻa i te nahoʻa taʻata. 5000 rahiraʻa taʻata. E teie maha ʻevaneria, rātou pāʻatoʻa ʻo tei faʻahiti teie tuhaʻa, teie tuhaʻa ʻo tei faʻaʻamuhia teie nahoʻa taʻata nei. Hōʻē tuhaʻa rā tā hinaʻaro e rave mai tā Mareto, i au tā Mareto pāpaʻiraʻa nō teie tuhaʻa parau nei. E māramarama riʻi ai tātou atoʻa ʻo teie tā Ioane hinaʻaro nei e faʻaʻite. ʻIa taiʻo na mai tātou te a Mareto te pene 6, mai te ʻīrava 35 tae te ʻīrava 54. Terā taime te faʻaʻamuraʻahia, tei faʻaʻamuraʻahia teie nā hōʻē taʻata. E muri mai, hōʻē ʻohipa tei tupu, tāhuri mai tātou i te ʻīrava 52, tē nā ʻō ra te ʻīrava 52, Mareko te pene 6. ʻAore hoʻi rātou i manaʻo na pane ra i te ʻetaʻeta hoʻi o tō rātou ʻāʻau. ʻUa faʻatupuhia e Ietu terā temeio, e te ʻohipa i tupu, ʻaita paʻi te feruriraʻa i hoʻi noa aʻe nō te ʻohipa i tupu na. E ʻua ʻia, ʻua vai noa rātou niʻa iho teie parau ē, teie nei māʻa nei. E ʻū nei tē ʻitehia atu ra ia teie nei, nō te aha rātou i mutamuta ai. E taʻahia atu ra nō te aha tā rātou i riʻariʻa mai tā te ʻorometua Pauro i faʻahiti ra, ʻua pāpaʻihia i mūtaʻa iho ra, ʻeiaha. ʻEiaha e ʻaʻamu te ʻiʻo taʻata. ʻEiaha roa te inu tō toto, ʻeiaha. Pāpaʻi terā i pāpaʻihia. Teie nei, tāhuri mai ʻū nei, tē ʻitehia ra te pāpū roa atu ra ia teie nei nō te aha, ʻa tahi roa, ʻetaʻeta o te ʻāʻau, fāriʻi ʻore te parau. E te piti te mea tāʻu e ʻite ra ʻū nei, te mea ra teie ʻevaneria pāpaʻiraʻa o Ioane, te pāpaʻiraʻa nō terā mau tau i muri, e fanohia atu nei. Nō te mea, tē ʻitehia ra ʻū nei, ʻetaʻetaraʻa tō rātou ʻāʻau, ʻaita terā māramarama i hōroʻahia ia rātou i terā taime. ʻAita paʻi terā māramarama, tē faʻahiti ra ʻo Ietu, tē parau ra Ietu, mai tā tātou tei ʻō mai ʻāraʻu aʻera, tē faʻahoʻi ra ʻōna te parau ia Mōte ra, Mōte iho, ʻaita ʻōna hōroʻa mai te mana nō niʻa i te raʻi, tē faʻahoʻi ra ʻōna te parau i te Atua iho, e muri mai tē parau ra ʻōna, ʻo ʻōna i taua mana ra, ʻo ʻōna taua ra, tei mua atu ʻoia. E tē ʻitehia ra ʻū nei ē, i te mea ra ē, ʻaita rātou e fāriʻi ra i teie parau. ʻAore rā e parau tātou ē, ʻaita tō rātou ʻite, ʻaore tō rātou māramarama i tae atu ra i niʻa i te vairaʻa. Hōʻē ʻohipa ʻāpī teie tā rātou e ʻite nei, e faʻaroʻo nei. Te mea riʻi ia tāʻu e ʻite ra ʻū nei i niʻa i terā parau ē, te ʻōhumu ra, te māniania ra, ʻaore te riʻariʻa ra, e faʻatupu ānei te reira, te mau ʻohipa atoʻa e te reira e tupu ra i roto i tō rātou ʻāʻau i taua taime ra. E ʻite hoʻi ra rātou teie parau tae noa i te hopeʻaraʻa o te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. I ʻō rātou e māramarama pāʻatoʻa ai te ʻohipa tā Ietu i parau na. Faʻahou ā tā Ietu i parau, ʻo Ioane tē pāpaʻi nei, tē haʻatae ra ʻōna i teie parau nō hōʻē pupu taʻata. ʻEiaha nō tō rātou ra tau, tē haʻatae ra nō hōʻē pupu taʻata i muri mai ia rātou, ʻo tē taiʻo ra i teie parau, mai ia tātou atoʻa i teie mahana. Tē taiʻo ra tātou te mea tā te mau pipi ʻaita rātou i māramarama maitaʻi, ia tātou teie mahana ʻua pāpū tātou, e aha teie parau tā Ioane e parau nei. Taʻa ʻē noa atu ā te tahi mau ʻānoʻi a terā, a terā, te parau pāpū ra ʻū nei, te parau ia nō te haʻamanaʻoraʻa ia Ietu nō tōna poheraʻa. Māuruuru maitaʻi Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua, ʻorometua Paul, haere ā tāua i mua, i roto hoʻi ia te ʻīrava 63, e tae mai i te 67. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, nō te vārua te ora, ʻaita ʻo te tino faufaʻa. Te parau tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei, e vārua ia, e ora te reira. I roto i te 64, ʻaita rā te hōʻē pae o ʻoutou nei i faʻaroʻo. E ʻua ʻite hoʻi Ietu, mai te mātāmua mai ā o te feiā ʻaore i faʻaroʻo, e te taʻata e haʻavare iāna ra. ʻUa parau atu ra hoʻi ʻoia, i te parau atu ai au ia ʻoutou ē, e ʻore roa te taʻata e tae mai iāʻu nei, ʻia ʻore ʻia hōroʻahia mai te tae i tāʻu Metua ra. E aha te manaʻo i ʻū nei, nō te mea, e ʻorometua, e tē ʻite ra vau i ʻō nei i roto i te ʻīrava 64, ʻaita paʻi teie mau pipi e faʻaroʻo ra i te parau a Ietu. Nō te mea, ʻua ʻite hoʻi ʻo Ietu ē, mai te mātāmua mai ā, e aha te huru o teie mau taʻata i ʻore noa ai faʻaroʻo, ʻorometua. E, ʻoia mau, tē taʻa ra ia tātou i ʻū nei, te taime paʻi Ietu i ʻorehia e māramarama i te mau pipi, e te mau taʻata atoʻa i te reira taime, e tē taʻa ra ia tātou ē, mea rahi te mau pipi ʻaita rātou i māramarama e aha te auraʻa mau o te parau tā Ietu e hinaʻaro ra e parau ia tātou. Terā rā, tē haʻapāpū nei Ietu, te parau nō te tino, ʻaita tōna e faufaʻa. Te parau ra, terā rā parau, nō te mea te parau a te Atua, e vārua, terā vārua ora e vai ra i roto, l'esprit de vie, te parau a te Atua, e ʻo vai taua parau ra. ʻUa hiʻo mai na tātou i roto i te ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi taua roto ra. I te ʻīrava 12, ʻua fānau-roa-hia mai taua roto ra. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, taua roto ra ʻo Ietu Metia. Teie nei, i roto i te parau o te pae tino, mea faufaʻa ʻore te pae tino. E te mea ia e ʻore e māramaramahia te mau pipi. ʻAita paʻi rātou e māramarama e aha rā tā Ietu e hinaʻaro ra. Tā tātou e paraparau ra e ʻārauaʻe ra, nō te mea, i roto i te Revitito, eʻita paʻi e nehenehe e ʻamu i terā mau mea, terā mau māʻa, eʻita, ʻōpanihia. Nō reira, te tuahine Ana, faʻahoro riʻi vau i te manaʻo i rāpae, hoʻi mai atu i roto nō te mea, e faufaʻa atoʻa te reira parau. Nō reira paʻi ia, terā paʻi mau māʻa haʻavāri puaʻa e ravehia nei, ʻānoʻihia te toto. E ʻere paʻi nā te ʻāti vini te mahana hitu terā haʻapiʻiraʻa. Nō roto roa mai i te parau a te Atua, ʻōpanihia te taʻata e ʻamu i terā māʻa. E, terā, hoʻi vau mai i roto i tā tātou parau. Te peʻapeʻa ia o te mau pipi, nō te mea, i roto i tā rātou mea manaʻonaʻoraʻa, eʻita e nehenehe. Teie nei rā, te vāhi ra e ʻorehia ra e māramarama i te mau pipi, terā hiʻoraʻa i te pae vārua. E terā, nā te Vārua Maitaʻi e aha, e tūraʻi ia tātou ʻia māramarama i roto i terā manaʻo, i te parau o terā paʻi la parole de vie, te parau ora. E taua parau ra, ʻo Ietu Metia, e tē hinaʻaro nei ʻo Ietu e parau ia rātou ē, terā paʻi pane, ʻo vau terā pane, ʻo vau terā pane, e hōroʻa terā pane, e hōroʻa Ietu ia tātou i te aha, i te ora mure ʻore, e te aha atu ai, e te tiʻafaʻahouraʻa mātāmua, i roto ia terā ʻīrava 54, ʻia taiʻo na vau i te ʻīrava 54, ʻo tē ʻamu i tōʻu nei toto, e ʻo tē inu, ʻo tē ʻamu i tōʻu nei tino, e ʻo tē inu i tōʻu toto, e ora mure ʻore tōna, e nāʻu ia e faʻatiʻafaʻahou ʻia tae i taua mahana hopeʻa ra, tē taʻa ra ia tātou, ʻia ʻamu anaʻe tātou i teie nei pane. E aha te auraʻa o terā parau ʻamu, manger la chair. E ʻere, nā hea parau ē, e métaphore, nā hea, hōhoʻa atoʻa teie, hein? Hōhoʻa atoʻa teie tā Ietu i parau ra. ʻAmu te tino, ʻamu te toto, te mea tā Ietu hinaʻaro ra e parau ia tātou i roto i terā manaʻo, c'est d'avoir une communion profonde avec lui. Terā ʻatiraʻa hōhonu tō tātou i roto iāna. Terā tā Ietu hinaʻaro ra ia tātou. Terā ʻatiraʻa tō tātou i roto ia Ietu. Terā tā Ietu hinaʻaro ra ia ʻoe i teie poʻipoʻi. Terā parau e ʻamu, te tiʻaturi pāpūraʻa ia tātou, te fānaʻoraʻa ia tātou i te hōʻē ʻatiraʻa hōhonu i roto i te Atua. ʻO tē ʻati mai iāʻu ra, e ʻati atoʻa vau iāna. Ioane i te pene 15, i roto i te mau taime i muri nei, tātou e tuatāpapa ai, e terā tā Ietu hinaʻaro ra e parau, te ʻamuraʻa iāna, ʻoia hoʻi te hinaʻaro ra Ietu, te hōʻē ʻatiraʻa hōhonu tō tātou i roto iāna. Ara, terā ʻatiraʻa hōhonu, e ʻo Ietu atu ra ia terā e faʻatere ra i tō tātou oraraʻa. Terā te mea e ʻerehia ra te mau pipi, terā confiance, terā parau tā Ietu, ʻo vau paʻi taua pane ra. Tōna auraʻa, te vārua, terā la parole de vie, te vārua. Nā te vārua e tūraʻi ia tātou e fāriʻi i taua parau ora. E taua parau ora ra, e parau ra tātou ē, ʻo Ietu Metia, taua parau ora ra. Tōna auraʻa, ʻia fāriʻi anaʻe tātou, ʻia ʻamu anaʻe tātou, terā ia manaʻo ē, ʻia ʻati anaʻe tātou i roto iāna, terā ia parau tā Pauro e parau i roto i te Taratia i te pene 2, ʻīrava 20. ʻUa faʻatātaurohia atu ra vau, e ʻere atu ra vau teie ora nei, ʻo te Metia rā, terā e ora nei. Tōna auraʻa, terā ia ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua, tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. Nō te mea, te tuahine Ana, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Torinetia 1, i te pene 11, te parau terā nō te ʻōroʻa, hein? Te parau ra Ietu ē, te parau ra Pauro, ʻo tē ʻamu faufaʻa ʻore noa tōʻu tino, e ʻo tē inu faufaʻa ʻore noa o tōʻu toto, e riro ia ei pohe nōna. Tē taʻa ra ia tātou, eʻita paʻi tātou e nehenehe e fāriʻi ia Ietu, ʻōroʻa, mai te peu tōʻu ʻatiraʻa i roto ia ʻoe, Mami Ana, e ʻere te mea au, e ʻere te mea ʻāfaru. Nō reira Ietu e parau ē, e vaiiho tā ʻoe tūtia, e haere faʻatītīʻaifaro nā mua, e oti hoʻi mai, e terā taʻata ʻo tē ora terā huru oraraʻa, e ʻati ra ia ʻōna i roto i te Atua. ʻO tā ʻoe tuahine here. Eʻita tātou e ʻamu nō te ʻōroʻa e riro noa paʻi e hōhoʻa noa te roa. Terā, ʻaita. ʻAmuraʻa i te ʻōroʻa, tōʻu manaʻo, nōʻu terā manaʻo, terā ia ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua, tā te Atua e hinaʻaro ra, e haʻapāpū. Nō reira ia Ietu i parau ai iā Petero, ʻo ʻoe Petero, Mataio te pene 16, i niʻa i teie papa, ʻo Ietu taua papa, e patu ai au tōʻu tiʻaturiraʻa, tōna auraʻa, e haʻapāpū ia vau, tōʻu faʻaroʻo, tōʻu ʻatiraʻa, i roto iā Ietu Metia. E te parau ra i roto i te ʻīrava 63 ē, te parau nō terā parau ora, la parole de vie. ʻO vai taua parau ora ra, ʻo Ietu Metia, e nā vai e tūraʻi iā tātou ʻia fāriʻi i taua parau ora ra, nā te Vārua Maitaʻi. E aha te ʻohipa ʻo tei ravehia, ʻua pūpū Ietu iāna, ei hoʻo i niʻa i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa iā tātou. E i roto i terā ʻatiraʻa tātou, i roto iā Ietu, ʻua hōʻē tātou, te pure ia tā Ietu i parau. ʻIa tae anaʻe tātou i roto i terā Ioane te pene 17. ʻĀreʻa te ora mure ʻore, ʻo tei ʻite, ʻo tei mātau iā ʻoe, te Atua, ʻo tei tono mai iāʻu, e te parau ra Ietu i te Atua ē, nā roto i tāna pure, haʻamoʻa ʻoe iā rātou i te parau mau. Nā ʻoe, tō parau nā te parau mau. Terā, ʻia ʻati anaʻe tātou i roto iā Ietu, e fāriʻi atu ra ia tātou i te parau a te Atua, e parau nā tātou, e nā vai e haʻamoʻa iā tātou, nā te parau a te Atua. Nō reira Tāvita e parau ē, tē haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i roto i tōʻu nei māfatu, ʻia ʻore au ʻia harahia. Tōna auraʻa terā ʻatiraʻa, la relation, e ʻo vai taua parau ra, te parau ra tātou ē, i vai nā te roto, fānau-roa-hia mai taua roto ra, e ʻo Ietu taua parau ora ra, e terā ia tā Ietu i hinaʻaro ra e parau iā tātou, hinaʻaro tātou i te ora mure ʻore, terā ia ʻatiraʻa tō tātou i roto iāna. Nā hea tātou i ʻatiraʻa iāna, heheuraʻa i tāna parau, e roaʻa iā tātou i te ʻite, i te paʻari. Nō reira, Māmī Ana, te tahi ia manaʻo tāʻu e nehenehe e paraparau i niʻa i tā tāua ʻīrava. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Didier, tē piri ra tā tātou hora te hopeʻa. E taiʻo noa atu au teie ʻīrava faʻahope roa, i roto i te 66 e tae atu i te 71. Faʻaruʻe mai ra te hōʻē pae rahi pipi iāna ra i reira, ʻaita mai ra i, ʻaita i peʻe faʻahou iāna. ʻUa parau mai ra Ietu i te 12 ra, e haere atu ānei ʻoutou? ʻUa parau atu ra Timona Petero iāna, e te Fatu, e haere tiʻa ia mātou iā vai ra? Tei iā ʻoe hoʻi te parau o te ora mure ʻore, e ʻua faʻaroʻo ānei hoʻi mātou, e ʻua ʻite hoʻi mātou ē, ʻo ʻoe te Metia, e te Tamaiti a te Atua ra. ʻĪrava 70, ʻua parau atu ra Ietu iā rātou, e ʻere ānei, ʻua maʻiti au iā ʻoutou tino 12, e tiaporo ā te hōʻē o ʻoutou nei? Teie 71, tē nā ʻō ra te 71, ʻo Iuta Itatariota a Timona ra, tāna i parau ra, nō te 12 noa iho ā ʻoia, ʻoia te taʻata i haʻavare atu iāna. Te vāhi tā e tāpeʻa mai i ʻō nei, ʻorometua, te vāhi ia tā Petero e faʻaʻite ra iā Ietu ē, ʻua ʻite hoʻi mātou ē, ʻo vai ʻoe, ʻorometua. E aha te manaʻo i ʻō nei, nō te mea tē piri noa ra tā tātou hora. ʻOrometua. ʻĪrava 68, tē nā ʻō ra, e haere tiʻa mātou iā vai ra? Tei iā ʻoe hoʻi te parau o te ora mure ʻore ra. E? Hōʻē ā parau teie tā Timona Petero e parau ra, e te rahiraʻa o tā tātou parau nō teie mahana, ʻo teie pene taʻatoʻa ia. Taiʻo mai nei ʻoe iāna ʻō nei, te ʻīrava tō 63 mā te parau te vārua, nō te vārua te ora, ʻaita ʻo te tino e faufaʻa. Tē ʻite mai nei au hōʻē tuhaʻa parau faʻahou ā i roto i teie tuhaʻa parau, e tūʻatiraʻa nō teie tuhaʻa hopeʻa tā Petero e parau ra. Mai te ʻōmuaraʻa mai tātou, hiʻo mai nei tātou terā te mau tuhaʻa atoʻa o teie puʻe pene nei, teie pene nei, ā? Terā taime faʻaʻamuraʻahia teie nahoʻa taʻata. E ʻua ʻite tātou te parau, te ʻohipa i tupu, tē nā ʻō ra te ʻīrava 26, tē ʻimi nei rā ʻoutou iāʻu nō te mea e ʻamu ʻoutou i te māʻa ra e paʻiʻa aʻera. Te auraʻa te parau nō te pane tā rātou i māramarama, te parau nō te faraoa, tā rātou i māramarama i te ʻohipa ia tā rātou e peʻe nei iā Ietu, e faʻahōhoʻaraʻa atoʻa ia a Ietu. Tē faʻahiti noa na te parau ē teie faraoa, mea maitaʻi, nō te aha? Nō te tino taʻatoʻa, e ʻia ora te tino. E au te māʻa, e tē parau ra hoʻi ʻōna teie parau iā Tātani, eʻita te taʻata e ora i te māʻa anaʻe ra. ʻAita ʻōna haʻafaufaʻa ʻore ra, mea maitaʻi roa teie parau tāna e parau nei, i muri mai tē faʻahiti faʻahou ra ʻōna te mana paʻi nō niʻa mai te raʻi. ʻO ʻōna i taua mana ra. Te auraʻa te māʻa i ʻamuhia e terā mau hui tupuna i roto i te mētēpara, nō te tino, nō te reira, mea maitaʻi, i ora ai rātou, ʻua pohe rā, ʻāreʻa rā te mana ʻo ʻōna i taua mana ra, e vai ia te vairaʻa e a muri noa atu. E te ʻohipa tā tātou i taiʻo mai i roto i te ʻīrava i 63, nō te vārua te ora, ʻaita ʻo te tino e faufaʻa. Nō te mea ʻia niu noa anaʻe hia mai tā rātou e ʻimi ra nō teie noa māʻa. ʻAita e faufaʻa, e riro hoʻi ʻoe i te pohe. Te parau ra ʻōna teie parau nō te vārua te ora, te auraʻa ra tē faʻahoʻi roa ʻōna i teie parau, niʻa iho iāna iho, ʻo ʻōna te ʻārenio, ʻo ʻōna te ʻārenio, ʻo ʻōna taua pane ora ra. E au i, e tē faʻahiti ra ʻōna te parau nō tōna poheraʻa i ʻōna nei. Parau nō tōna poheraʻa. E tē ʻitehia ra ia te pūʻoiraʻa parau a Petero ā, i roto i teie ʻīrava tā tātou i taiʻo mai nei te 68, e haere tiʻa mātou iā vai ra. Iā vai ra. Tei iā ʻoe hoʻi te parau o te ora mure ʻore. E ʻite ra ia tātou e ʻōna nei ē, te haʻapāpūraʻa o tā tātou parauraʻa nō teie mahana, ē, ʻo ʻoia mau te ʻārenio, ʻo ʻoia taua pane ora ra, ē, ʻo ʻoia te Metia, ʻo ʻoia tei faʻanahohia mai e te Atua nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao. Terā ia ʻāna te tahi faʻahopeʻaraʻa parau nā tātou nō teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Paul, manaʻo ā tō ʻoe nō te mea e mau tumu parau faʻahiahia roa nō tātou i teie mahana. ʻIa nehenehe tō paʻi te tahi mau faʻaroʻo, e faʻaroʻo mai ra ia tātou e aha mau te auraʻa o teie mau parau tā tātou e taiʻo nei. Nō te mea, ʻaita e rahi roa tō tātou manaʻo toe ra, ʻorometua, e nā ʻoe ia e faʻaoti roa mai ʻārauaʻe tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru maitaʻi, mai te peu manaʻo tō ʻoe. ʻOia mau, Mami Ana, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e ʻere paʻi nā roto i te, e parau paʻi tātou, e ʻere paʻi nā roto i te ʻohipa tino, ē? E ʻere paʻi nā roto i te ʻohipa e faʻaorahia ai tātou. Nā roto rā i terā ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Metia. Faʻaorahia ai tātou, tōna auraʻa, terā ʻatiraʻa hohonu tō tātou. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai vau i roto i terā manaʻo, tā ʻoe i ui ihora i te ʻorometua Didier, i roto i te ʻīrava 66, faʻaruʻe mai ra te hōʻē pae rahi pipi iāna ra, ʻaita mai ra e faʻahou iāna ra. Teie nei, e hiʻo nei tātou i roto i teie, ʻo vai paʻi te pipi i faʻaruʻe ia Ietu i terā taime. ʻO Iuta, ʻo Iuta tei faʻaruʻe ia Ietu, tō Iuta paʻi faʻaroʻoraʻa i terā parau. Haere atu ra Iuta e hoʻo ia Ietu, haere atu ra e faʻaʻite i teie mau taʻata ē, nō te mea, te manaʻo o Iuta, faufaʻa, terā faufaʻa. E ʻua manaʻo ʻōna ē, ʻia rave ʻōna i terā ʻohipa, e vaiiho paʻi, e ʻaro paʻi Ietu iāna, ʻaita. E ʻo Iuta, e nō reira paʻi i roto paʻi i te taime e faʻatupu ai Ietu i te ʻōroʻa. Parau ai Ietu, tē vai ra paʻi hōʻē i roto ia ʻoutou, e hoʻo paʻi iāna. E terā taime, i roto i te ʻīrava 16, te pipi tei faʻaruʻe ia Ietu, ʻo Iuta, ʻua faʻaruʻe. Teie nei, ʻia haere mai tātou i muri, ʻia hoʻi nei, ʻia haere nei tātou i muri, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē ʻite ra tātou i te pāhonoraʻa a Petero. Rā, ʻua tauihi ʻo Petero, ā? ʻUa ʻite mau ʻo Petero ē, ei, teie, tei ʻō nei, te ora, tei ʻī ia Ietu ra. Nō reira ʻo Petero e parau ē, haere tiʻa atu mātou iā vai ra e te Atua, inaha hoʻi tei iā ʻoe ra te ora. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, mau taeaʻe mau tuahine here ē, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē fifi ra te mau pipi, i roto i terā manaʻo tā Ietu e parau ra, terā haʻapiʻiraʻa ia tātou. Tōna auraʻa i teie mahana, Mami Ana, te peʻapeʻa. Te faʻahōhoʻa anaʻe tātou i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, mea rahi te mau hui faʻaroʻo tei ʻore e peʻe ra i te hinaʻaro o te Atua. Mea rahi te mau Iuta ʻo tē faʻaruʻe ia Ietu. ʻAita e peʻe i roto i te hinaʻaro o te Atua. Teie nei rā ʻo tātou, te mau Petero tē mau nei i te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha tātou e fifi mai i teie manaʻo, nō te mea, e au te reira mau parau e faʻaitoitohia ia tātou. Hōʻē noa parau mau, hōʻē noa faʻanahoraʻa tā tātou e au ʻia ʻite. Terā ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana, i roto i terā 12, tē vai ra rātou tei faʻaruʻe, tē vai ra rātou tei pārahi i te iho ia Ietu, e ʻo tei fāriʻi i terā manaʻo tā Ietu e hinaʻaro ra nō tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira, tei hea tātou? Tei ʻo Iuta ānei tātou, ʻaore rā ʻo Petero tātou? Nō reira, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i roto i teie oraraʻa, ʻaore i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, Mami Ana, e maha taʻahiraʻa tā tātou e nehenehe e tātara mai, e maha haʻapiʻiraʻa. ʻOia hoʻi te haʻapiʻiraʻa mātāmua, terā ia faʻaroʻo tō tātou i roto ia Ietu, ʻoia hoʻi te puna o te ora, la foi en Christ comme source de vie. Tōna auraʻa, terā te manaʻo nō tātou i teie poʻipoʻi, haʻapāpūraʻa i tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu, nō te mea i roto ia Ietu, te puna o te ora. Te piti o te manaʻo, terā ia haʻapaʻo ra tātou i te parau a te Atua. La parole spirituelle, te parau a te Atua. Te haʻaputuraʻa i te parau a te Atua, e parau nā tātou. Tōna auraʻa i teie poʻipoʻi, e ʻamu mai tātou i te parau a te Atua. ʻO Ietu, teie parau e hinaʻarohia ra nō tātou i teie mahana, e teie te parau tei au ia tātou ʻia haʻaputu. Te toru o te manaʻo, terā ia mau pāpūraʻa. Tē vai ra tei faʻaruʻe, tē vai ra tei pārahi noa i pīhaʻi iho ia Ietu. Terā e uiraʻa tā tātou. ʻIa pārahi pāpū, la persévérance, te mau pāpūraʻa i te hinaʻaro o te Atua. E te maha o te taʻahiraʻa, te parau nō te ʻōroʻa. Te parau o te ʻōroʻa, hōʻē te reira mau mauhaʻa, nō te faʻaineineraʻa ia tātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo ē, la Sainte Cène, c'est un moyen de sanctification. ʻOia hoʻi, e rāveʻa terā, faʻaineine tātou ia tātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō te mea hoʻi e Mami Ana, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa tōʻu ē, faʻaineine Ietu i te tahi ʻōroʻa nō tātou. E ʻo Ietu te ʻorometua arataʻi i tā tātou ʻōroʻa. E tē tītau manihinihia ra tātou i terā mahana, ʻia tomo i roto i terā ʻōroʻa. E nā Ietu e arataʻi mai. E te parau o te ʻōroʻa, faʻaineineraʻa ia tātou i roto i teie nei ao, nō terā Ietu e hoʻi mai nei. Terā te tahi mau manaʻo riʻi hopeʻa nō roto mai iāʻu, ʻo tāʻu e hinaʻaro nei, e te ʻorometua Didier, ʻo Mami Ana, tae noa atu i Mauna, faʻaitoito pauroa ia tātou i teie hora. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou, ʻia faʻaitoito mai ā te Atua ia tātou, e ʻia rave tātou i te hinaʻaro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E aha te hinaʻaro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia? Terā ʻatiraʻa tō tātou i roto iāna. ʻIa nehenehe ʻia pāpū. ʻIa tātou ʻia hoʻo ia Ietu Metia, mai ia Iuta, i hoʻo i tōna Fatu. E nō reira, e au ia tātou ʻia riro e mau Petero anotau hopeʻa, ʻia mau pāpū, e tae noa atu te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, tē ʻōpani nei au i tō tātou manaʻo, Mami Ana, faʻaea mai tātou i roto i te pure, pure tātou i tō tātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe e te ao ra, te Fatu o teie parau tā mātou i tuatāpapa iho nei, i taiʻo iho nei. Haʻamāuruuru ā mātou iā ʻoe nō teie parau ora, nō terā parau maitaʻi tā ʻoe i vaiiho ia mātou i teie poʻipoʻi. Te parau ia o te ʻōroʻa, te tino e te toto, tei maniʻi, tei ʻōfatihia i niʻa i te tātauro, ei rāveʻa noa te reira nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao. I parau ai Ioane i te pene 3 ʻīrava 16 ē, i aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo, ʻia roaʻa rā ia mātou i te ora mure ʻore. E tāʻu ia pure nō mātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi, te Atua. ʻIa nehenehe mātou ʻia haʻaputu i terā parau i roto i tō mātou ʻāʻau. ʻIa nehenehe mātou ʻia fāriʻi iā ʻoe, ʻeiaha mātou e faʻaruʻe iā ʻoe, nō te mea tei iā ʻoe rā te ora, e ʻo ʻoe te ora e tō mātou Fatu. E tē pure nei au i terā vārua, te Vārua Maitaʻi, ʻia pāpetito ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i teie nei taime i te mana o te Vārua Maitaʻi. Nāna e tauturu ia mātou i te mau pāpūraʻa, e te hiʻo tiʻatururaʻa i tō mātou mata faʻaroʻo i niʻa iho iā ʻoe, ʻo ʻoe te tumu e te faʻahopeʻaraʻa o tō mātou faʻaroʻo e tō mātou Fatu. Fāriʻi mai tā mātou pure i te taʻata hara nei, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, pure atu ai mātou. ʻĀmene.